fakafeangai māʻoniʻoni ki hotau ʻEiki. Tapu foki he sētuata. Tapu foki ki he siasi, faʻahifale ʻa tangata pea pehē ki he faʻahifale ʻa fafine ʻi he efiafi ko eni. Ke ʻatā muʻa mo e finemotuʻa ni ke fakakoloa hoku monū kuo u lave ai ʻi he ʻaho ko eni. ʻOku ʻoatu ʻeku talamonū ki siʻi ngaahi fofongaʻi faʻē kotoa pē ʻoku tau lōnuku ʻi he Saione ʻo e ʻEiki ʻi he efiafi ko eni. Fakatauange ki he ʻEiki ke tau fakataumalingi mai ʻene ʻofa mo ʻene kelesi ke tau ʻinasi ai. Mou maʻu ha fiefia mo ha ivi lahi mei he ʻEiki, ko ia ko e ngaahi fatongia kotoa pē ʻo e faʻē. Talamonū atu, ʻofa ke mou maʻu ha ʻaho fiefia mo kelesiʻia. ʻOfa atu, mālō. ʻOku ʻi ai ha kiʻi kaveinga ʻoku ou toʻotoʻo mai ke fai ʻaki ha huluhulu pe ko e hā e kiʻi momoʻi meʻa te u lava. Ka ʻoku ou koloaʻia pē he efiafi ko eni he fakakoloa e finemotuʻa ko eni ʻaki ʻa e ngāue ʻaho ko eni. ʻOku ou ʻilo pē au naʻe ʻikai totonu ia maʻaku kae fakafetaʻi he koloa kuo u lave ai. ʻE fakamālō atu sētuata. Ko e kaveinga ʻoku ou toʻotoʻo mai ke fai ha kiʻi poupou nounou ki ai ʻoku pehē mai: Ko e tui te tau lava ai. Ko e tui te tau lava ai. Mo e tāpuaki ʻo e tauhisipi lelei. Ko e tui te tau lava ai mo e tāpuaki ʻo e tauhisipi lelei. Ko e kiʻi huluhulu ko eni toʻo pē ia mei he lēsoni naʻe lau, Sione vahe 10, 22 ki he 30. ʻA ko eni ʻoku fononga mai ʻa Sīsū, ko e fakamanatua e huufi ʻo e temipale. ʻA ko eni, fonu pē kau Siu ai, tatali ko hai koā ʻoku haʻu. Nau tatali, tatali mo e fepehēʻaki pē honau loto pe ko hai. Haʻu ko Sīsū, hāʻele mai. ʻEnau ʻita, mo ʻenau pehē, hoʻo fakamanganga homau loto. Kapau ko e Mīsaia koe, naʻe tonu ke fai mo ke tala mai, ke mau hanga ʻo ʻilo ko koe. Tali ko ē ʻa Sīsū, ko e ngāue kotoa ʻoku ou fai, ʻoku ʻikai ke mou tui moutolu ki ai. Ko e ngāue kotoa ʻoku ou fai, ko e ngāue ia ʻo ʻeku Tamai. Tau sio ange ā kitautolu ki he ʻulungaanga mo e fakafōtunga e kau Siu. ʻAki e loto fesītuʻaʻaki, ʻaki e loto tāufehiʻa. ʻIkai pē ke nau teitei loto nautolu ke pehē ko Sīsū. Talu ʻenau fononga mai mo ʻenau feohi mai, ʻikai pē ke mahino kia nautolu. Ko e ʻuhinga ko e loto, ʻoku ʻikai ke lava ia ke tali ko Sīsū ʻa e tokotaha ʻoku ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Pehē ʻe Sīsū, kapau naʻa mou tui, naʻa mou ʻilo, kapau naʻa mou sio ki heʻeku ngāue, naʻa mou mahinoʻi ko au, ko e fai kotoa e ngāue ʻoku ou fai, ko e fekau ia ʻeku Tamai. Pea ko ia, tau sio ai, ko e tui te tau lava ai. Ko e mahafu ia ʻa e Kalisitiane, ko e tui. Tui pikitai, maʻu e moʻui taʻengata. Tui pikitai, kapau naʻa nau tui, naʻa nau kau he fanga sipi. Ka ko e ʻuhinga naʻe ʻikai ke nau tui, ʻikai ke nau kau he fanga sipi. He ʻikai ke nau nofo he loto ʻa sipi ko e ʻuhinga he ʻikai ke nau taau, pea ʻikai ke nau fanongo, pea ʻikai ke nau tui nautolu kia Sīsū. Fai pē ha kiʻi talanoa fakatuʻa. Naʻe ʻi ai ha kiʻi fāmili, ko e faʻē pē, ʻikai ha tamai, mo e kiʻi fānau ʻe fā. Naʻe sio ko e kolo. Nau maʻulotu pē, ʻikai ke ʻi ai ha polokalama ia ʻa e lotu te nau liʻaki ai. Mei he Mōnite ki he Sāpate. ʻAlu ki he lotu, lotu fakaSāpate, meʻa kotoa pē ʻa e lotu, naʻa nau kau ki ai. Manumanukiʻi he kakai. Lumulumaʻi ko e ʻuhinga ko e angahala. Ko e ʻuhinga ko e ngaahi ʻuhinga pehē. Naʻe fai pē ʻalu ʻa e tokotaha ko eni mo e kiʻi fānau ki he lotu. Fai ʻaki ʻenau moʻui, tau ʻosi ʻilo pē ʻe tautolu ʻa e moʻui ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha tamai. Pea naʻe ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe naʻe maʻu. Ko ʻenau ō pē ki tahi ʻo ʻomai meʻa ʻenau kiki. Nau ō pē ki ʻuta. Hā pē faʻahinga meʻa ʻoku maʻu ʻi ʻuta ʻomai. Nau maʻu meʻatokoni mei ai. Ka ko e ʻuhinga ko ʻenau tui. Sio atu tautolu ʻi tuʻa. Naʻe nofo nautolu ʻi loto ʻi heʻenau tui. Nau ʻilo nautolu ia neongo pē pe ko e hā meʻa ʻoku nau fai. Ka ʻoku nau tui, nau tui, te nau moʻui pē ai. Tui, ka ke nofo he loto ʻa sipi. Tui, kae hoko ʻa Sīsū ko e tauhi. Fai ai e fononga ʻa e kiʻi fāmili ko eni. ʻO e kiʻi fānau nau lalahi hake. Ō mai ki muli. Nau haʻu ko ia maʻu ʻenau meʻa ʻenau faʻē. Nau ō mai ko ia. ʻIkai ke ngalo e moʻui ki muʻa. Talu ʻenau tupu hake mo e meʻa ko ē naʻa nau sio ki ai, naʻa nau aʻusia. Nau ʻalu ko ē ki muli, naʻa nau fakapotopoto. Taha kotoa pē ʻoku haʻu mei he fonua ʻoku nau ʻofa ki ai. Taha kotoa pē ʻoku ʻi ai e fāmili ʻoku nau ʻofa ki ai. Pea ko e pale ʻo e tui. Naʻa nau nofo kiʻi fāmili. Fakatau kotoa ʻenau fanga kiʻi fale. Nau nofo ai, nau fiefia ai pē. Kae toki sio e kakai. Naʻa nau sio ʻi tuʻa. Ka sio tatau ia mo e fefine feʻauaki. ʻIta kakai lau ki ai e meʻa kehekehe. ʻUhinga ko e meʻa ko ē naʻe hā mai ʻenau sio ki ai. Mo ʻene fakafōtunga, mo ʻene ngāue naʻe fai, mo hono ʻulungaanga. Sio ai kakai. Fakamoʻui ʻa Sīsū. Ko e ʻuhinga ko e hā? Tui. ʻI loto. Ko e moʻui naʻe sio ʻi tuʻa. Naʻe sio ʻa Sīsū ʻi loto. Kuo feʻunga, kuo taau. Kuo fakamolemoleʻi ʻe au koe ʻi hoʻo tui pē. Lahi mo e kakai naʻa tau fanongo pea tau ʻilo e folofola ʻenau tui. Tau sio kia Kuini ʻEseta. Ko e faʻē eni. Naʻa ne fakahaofi hono kakai, he ne ʻilo ʻe tāmateʻi kātoa kinautolu. ʻAukai lotu, fakaefuefu. Mai mo ʻene kau fefine, nau fai e ngaahi ngāue ko ia. Nau moʻui, ko e tui pē. Akoʻi kitautolu ʻe he lēsoni ʻo e efiafi ni. Ko e tui pē te tau lava ai, ʻa e tui mo e faʻa kātaki. Ko e māfea Kalisitiane. Hoko leva ki he konga ua. Ko e tāpuaki ʻo e tauhi sipi lelei. Ko e tauhi sipi taʻataʻa ʻoku nau tokanga ki he leʻo, pea ʻoku nau ʻilo kinautolu, pea ʻoku nau muimui kiate au. Sai, ko e natula ko e kiʻi sipi. Ka ke ʻi ai ha taha ʻe sola ki he kiʻi monumanu ko eni ko e sipi. ʻOku kehe mei he natula ko e sipi ʻoku punopuna pea ʻoku ʻakaʻaka pea ʻoku ʻikai ke toe ha meʻa ne. Ka ko e sipi. Ko e sipi ʻoku nau kai pē nautolu ʻi he taimi kotoa pē. Pea kapau te nau inu, ʻoku nau inuinu māmālie pē he te nau lōʻoa. Pehē mai leva ʻe Saame, ko hoku tauhi ʻa Sihova, ʻe ʻikai te u masiva. Ko e toafa ʻoku lau mukomuka. Sio pē tauhi, manatuʻi e toafa ko e fuʻu ʻēlia lahi. ʻOku ʻi ai e ʻakau ia ʻoku lau mukomuka. Ke maʻu tokoni mei he sipi. Monūʻia e sipi. Ko ʻene fanongo he tauhi. Ko ʻene muimui ki he tauhi. ʻE kau he monūʻia ʻi he toafa ʻoku lau mukomuka. Ko e vai fakanonga. Mo e vai fakanonga. Ko e vai ʻoku fakanonga. Ko e vai ʻoku tafetafemālie pē ke inu ai e sipi. Naʻa tafe lahi mai, pe mālohi ʻene haʻu kae loʻoa mate. ʻOmi pē kiʻi vai ʻoku fakanonga, ʻoku tafetafemālie, ʻo feʻunga mo ʻene moʻui, ʻo feʻunga mo e tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai. Ko hai ʻe tauhi lelei? Pehē mai leva ʻe Sione 14, ko au pē ko e tauhi sipi lelei. Naʻe foaki ʻeku moʻui ko e ʻuhinga ko ʻeku fanga sipi. Monū ē ka ko ha monū ʻetau maʻu ha ʻEiki ʻofa ʻoku ne tali ʻetau lotu, kau heʻetau meʻa kotoa. Ko e lotoʻā sipi ia. Kapau naʻa mou tui te mou ʻi he lotoʻā sipi, te mou fanongo kiate au, te mou muimui kiate au, pea ko e moʻui taʻengata te mou maʻu ia ʻe moutolu. Pea heʻikai ko mou, ko e ʻave tautolu he ʻOtua kia Sīsū ke ne tauhi kitautolu. ʻIkai pē toe ʻi ai ha meʻa ia te ne lavaʻi ke hamusi kitautolu mei ai ʻi heʻetau tui. Ko e tauhi lelei. Naʻa ne foaki ʻene moʻui maʻa māmani kātoa, maʻa e fanga sipi kātoa. Tatau ai pē hoʻo kau mo hoʻo taʻekau, kau koe taʻataʻa. Naʻa ne lepa he kolosi ko e ʻuhinga ko koe mo au. Fai ai hota fakalaloa, fai ai hota fakatonuhia. Fakafetaʻi ʻetau moʻui, he ʻomi ha ngaahi folofola ke akoʻi ʻaki ʻetau moʻui, ko e ʻuhinga ʻoku tau lau ko e kakai lotu kitautolu, tau pehē ko e Kalisitiane kitautolu, ka ʻoku tau ʻi tuʻa. ʻOku tau lau mai ke tauhi. Fiemaʻu ke tau nofo maʻu ʻi he tauhi ʻi he lotoʻā sipi. Ko ho tokotoko mo ho ʻakau ʻoku na fakafiemālieʻi au. Tauhi. ʻI ai pē ʻene fuʻu tokotoko piko pehē. Ko ʻene ʻalu atu pē ʻo pae mai e fanga sipi. Pe ko ʻenau ʻalu ki hē, pe ko ʻenau ʻalu ki hē, pau pē ke nau ʻalu ki ai. Fakafiemālie e tokotoko. Fakafiemālie e nima ʻo e tauhi. ʻOku mokomoko ʻene ala mai. ʻOku ʻi ai e ʻofa. Ko e tauhi lelei ia. Pea ko ʻeku nofo ʻi he fale ʻo Sihova, fai pē ʻo lauikuonga. Maʻu e loto. ʻAve kakato e moʻui ki he tauhi. Pea te hoko tonu ko e sipi ia ʻaʻana, ʻoiauē he ʻofa ʻa e ʻOtua. Tau fakaʻamu pē ni siasi ke tau kau he lau, ke tau kau ʻi he fanga sipi ʻoku lau ki ai ʻa e folofola he efiafi ni. Ko koe mo au, ko e tauhi sipi. Tauhi sipi ko e ʻi ʻapi, ʻi he fāmili. ʻI ai hotau ngaahi fatongia fakatauhi. Fānau, ko e husepāniti mo e fāmili. ʻI ai ke fakalekesi e fānau, meʻatokoni, ʻi he vala. Ko e anga e tauhi ko ē ʻa e faʻē, mou meaʻi kotoa pē. Tauhi ʻa e faʻē, pau ke fai kiʻi ngāue ki he fānau ʻi he tapu kehekehe pē fononga mo e moʻui. Ko e faʻē ia. Ko e tauhi sipi ia ʻi ʻapi, ko kita faʻē. Ko ia e siasi. Ko e tauhi sipi lelei ia. Ne tauhi kitautolu. ʻIkai ngata heʻene tauhi kitautolu. Fafanga, fakainu, fakanonga. Ka naʻe toe pekia he kolosi, ko e ʻuhinga ko kitautolu ʻa e fanga sipi. Tau nofo maʻu ʻi he fale ʻo Sihova, ʻo fai pē ʻo lauikuonga. ʻĒmeni.